Anao zegny rehefa anao zany mi-dreaming de raha ohatra anao tsy magnatony le place sarotra aminao izy, fa izy koa zegny anao magnatony le place de lasa moramora aminao zegny izy. Karaha izy zegny tsy magnino zegny visualisation zegny raha tsy abontsika eto am'le place zegny satria aboaka anao io zegny karaha izy zegny le place tokony hipetrahanao de fa izy atsika mizaha anao ok karaha ty zegny izy hitanao igny izy io zegny le place sy tegna imaginer fo zegny anao io hitanao afaka zegny anao hitanao afaka zegny anao mamaky be volie izy karaha ty zegny le place karaha koa tsy tianareo ma place karaha ty izy karaha ty le place afaka zegny anao magnano wifi io afaka zegny anao hitanao miasa ndraiky ordinateur anao miasa zegny anao io en même temps zegny afaka koa zegny anao mahita ivelany karaha ty zegny hitanao ivelany tazo calme tsisy raha magneno zegny imagine zegny hatsaranan'izay zegny zegny volaniko hoe imaginenao aloha izy anao avy eo amin'izay zegny magnatony place teto hitanao hoe izy io karaha io zegny le place ohatra aminakahy zegny karaha fa hitako mendriky za fo zegny place ty ary tamana za ato za zao ty azonao zegny ato za zao ty karaha zay zegny izy afaka zegny anao mizaha vidéo amin'ny youtube-nao akeo io zegny anao mizaha vidéo amin'ny youtube-nao io misy canal plus zegny io fa afaka mizaha vidéo youtube-nao no saka misy wifi zay agnato io jiro afaka mampiasa ventilateur anao io afaka koa zegny anao mampiasa climatiseur fa somary mbonimbonely zegny le prix raha ohatra ka anao zegny mampiasa climatiseur douche zegny kako vanimboka sy be ya karaha ty zegny douche afaka zegny anao miseky eto imagine boka anao zegny miseky eto milasika amin'igninao zegny irano io de mahazo zegny tsara zegny anao imagine zegny agnatinanao miseky io zegny mahita io igny zegny raha hitanao io re zegny visionnao vinao io afaka zegny anao mangitry io na anao mangery fo io mbala mangitry igny zegny visionnao io afaka zegny anao même temps sady mikoragna amin'olo anao io mikoragna amin'olo amin'ny vidéo zegny mbala mahita anao koa zegny hitanao io zegny misy mboarigny tsara tsy atao laoka raha igny magnefa aminazy ty ya karaha izy imagine zegny eto anao zao ty tegna transparent zegny anao fiaignanao tegna transparent zegny anao amin'ny fiaignanao zegny sady mizahanao anao mizaha io lababa amin'ny vidéo io anao mizaha io lababa amin'ny vidéo io azonao karaha zay zegny karaha igny zegny le place tiako ho atongavanao zegny tiako anao tonga an-tragnonao zegny an-tragnonao anao karaha ty place misy anao place calme place tsara afaka mitaratra zegny anao eto mitaratra io zegny anao ambomboatra mitaratra io zegny anao mitaratra iny zay zegny mila ataonao répétition raha ohatra ka magnano visualisation zegny anao afaka zegny anao mitazagna raha ivelana iny raha hitanao avidy karaha zay zegny izy afaka anao magnatony karaha io mitazagna ivelana mizahanao ok karaha zegny izy ataoko fa nizaha tsara zegny anao zegny karaha igny zegny entinao mitsapo visualisation magnano visualisation zegny anao mipodimipody magnano répétition zegny anao de jusqu'à anao tonga hita ok sorako zegny anao mizaha sorako zegny anao mipartage amin'ny namanao le mbala tsy maro fogna karakory atao mitsabo izy mila tongony mihitsy zegny le place karaha fandininao zegny le place ndraiky jusqu'à anao tonga eo zegny répétition is the mother of skills repetition is the mother of skills zegny répétition agnaty ato zegny donc zegny anao zao miala avy agnaty vidéo ino zegny raha andeha
idinianao koa zegny. Na zegny ty raha diniko dia eto zegny za amizao ty, ty raha diniko eto zegny za amizao ty, jusque za mipetraka ato isan'andro zegny za fa karaha tiako fiainagna tiako. Zay zegny antony mahatonga za mitady vôla be, zegny mahatonga za tia vôla, tsy haiko anao sa mba tia vôla, zegny mahatonga za tia vôla satria za mila fiainagna mihajahaja kokoa zegny. Saorako anao karaha zay zegny izy ny fitiavako anao nagnano vidéo ty. Ataoko fa andiniky tsara zegny anao, lien zegny ambany aby io, i lien ambany aby io. Afaka zegny anao magnano méditation, afaka zegny anao mianatra lera tokony azonao ianarana zegny fa anao zegny mila learn more. Next video again, next time again. See you my brother. Peace and love.